สวัสดีครับ mehˍ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดีครับ te laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ htoꞈ laˇ sheˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ htoꞈ laˇ sheˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve kaꞈ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh hk'e a ciˉ htoꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Loꞈ la ve law k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ ga te laˇ sheˍ le. Loꞈ la ve teˇ hpaˍ law k'o le, กดไลค์ กดแชร์ ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ ceh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo mui juˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ, kaˇ chehˇ-aw lawˬ le, kaˇ chehˇ-aw lawˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ-aw lawˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. กดไลค์ กดแชร์ ve awˬ te puiˉ jaˇ lawˬ mehˍ le. Teˇ hk'e chehˇ pehˇ a shaˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve pa taw le. Loꞈ la gaˬ ve teˇ g'aˇ le le, taˇ leuˉ sheˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te tuˬ ve le, taˇ leuˉ laˇ mehˍ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. Hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ leh naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ le. A puiˉ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve pa taw le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ โควิด ca k'awꞈ tehˆ ve yoˬ mehˍ le. K'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le, hk'e te leh awˬ teˇ sha g'uˇ chi awˬ chaw maˇ jaˇ leh, hkiˇ g'a laˇ leh, teˇ naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, k'ai leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, aˉ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve le. Co ศูนย์ประชุมนานาชาติ k'oˆ kuiˬ awˬ le. Co kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai ve chaw maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui kaꞈ ความเสี่ยง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, k'ai leh awˬ hk'e, k'ai leh awˬ hk'e ca tehˆ nyi sheˍ mehˍ le, ca tehˆ nyi nyi sheˍ hk'e k'ai kaꞈ le. A ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ ca nyi law k'o awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw uˉ gaˬ leh awˬ hk'e maˇ tehˆ law k'o naˍ laˇ k'o, a ciˉ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo a laˇ k'o zuhꞈ kuiˬ ca haˍ jaˇ law mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ teˇ haˉ le le ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ ti เสี่ยง ve awˬ ti lo gaˬ awˬ lawn k'o awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ ve law k'o le, กดไลค์ กดแชร์ ciˉ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ mehˍ le. A nyi a sheh k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ le, k'ai leh awˬ hk'e mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve pa taw, k'ai leh k'awꞈ la ve nyiˇ pawˆ te leh oˉ k'oˍ naˍ laˇ ve le a sheh. Hk'e te leh teˇ maˬ lo awˬ meuꞈ naˍ ve law le. Awˬ ciˉ k'awꞈ caˇ leh ciˉ k'awꞈ hkehˇ la. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o teˇ pawˆ uˉ hpu hpuiˆ ve law le, uˉ hpu geh ve law. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ chaw meuˇ leh chaw hk'e te leh tcuhˆ g'awˬ piˇ leh poˆ kaꞈ k'ai le, hk'e te laˇ leh chi teˇ hkui hkehˇ la ve yoˬ le. Hkehˇ la leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui la k'o hk'e liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ k'a nyi ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ leh le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ ve กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la chehˇ ve le. YouTube hpawˇ k'o Lahu Voice Thailand maˇ k'oˆ, page Facebook hpawˇ law k'o hk'e Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ te tawˆ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve maˇ na cehˬ ve awˬ ti te leh awˬ hk'e, Htaiˇ hkawˇ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ laˇ leh daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti te teh taˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le ve awˬ bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ kaˬ lehˉ g'a te tcuh gaˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ aˬ chawꞈ hpawˇ hpawˇ g'a caˉ daꞈ tcuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le nawˬ hui k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ le. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh le, hk'e k'o awˬ hk'e Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ngaˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, ngaˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Hk'e k'o awˬ hk'e YouTube paˇ lo le, YouTube paˇ lo kaꞈ 65 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve taˍ k'ai ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a leh, yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ teˇ haˉ le le hk'a shuˍ shuˍ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ, awˬ lawn te lawˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o awˬ hk'e Covid 19 awˬ lawn le. Hk'e te leh shehˆ lawn teˇ lawn law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve le, maˇ oˬ ve ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hkui peuˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shaꞈ ma na hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ phone in k'awꞈ te leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ kaꞈ naꞈ uˉ teˇ taw nehˉ k'awꞈ te maˍ tcuh tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai oˬ ve chi teˇ hkui haꞈ shaˉ ve k'awꞈ hk'e gaˬ oˬ ve le. Teˇ hkui yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw leh awˬ hk'e g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyiˇ shehˆ shaiˉ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ leh, te loꞈ la leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ yanˇ maˇ shuˉ baˬ tcuh gaˇ oˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chaiˉ miˬ awˬ na teˇ taw lo ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi caˍ vaˆ ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le, kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ eh maˇ hpaw hpehꞈ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o tcuhˍ laˇ leh le, a tcuhˉ tcuhˉ k'awꞈ hk'aw naˍ leh eh maˇ k'awꞈ hpaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ baˬ pawˆ mvuhˇ haw k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ tsuhˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ laˇ law le, a tcuhˉ tcuhˉ le. Yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ ca tehˆ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e moˍ a ciˉ ciˉ hoˆ ve law ce mehˍ le, moˍ a ciˉ ciˉ hoˆ ve law. Hk'e leh teˇ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ laˬ ve yoˬ ce le. Mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ ve chi hk'aˬ ma ceh laˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e ceh laˬ ve law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ ha ve aꞈ 10% laˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e le. 100 ve aꞈ 10 laˬ ve chi a รายละเอียด kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ a law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na hpawˇ ceh k'oˆ a law le. Mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ na hpawˇ รายละเอียด maˇ k'oˆ a law le. 100 ve aꞈ 10 hk'e ceh cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aw kaꞈ hk'aw kaꞈ lo yaꞈ la ve le, hk'aw kaꞈ lo ce la ve awˬ maˇ k'oˆ taˍ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, mvuhˇ haw awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi 21 te leh 23 องศาเซลเซียส hk'e ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, hk'e te leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o awˬ hk'e, 30 te leh awˬ hk'e 33 le องศาเซลเซียส cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo ve le. Hk'e te leh 26 nyi le, 26 nyi k'o yaꞈ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ le 27 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ le 100 ve aꞈ 20%, 10 te leh 20% hk'e ceh cawˬ tuˬ ve law ceˇ mehˍ le. 100 ve aꞈ 10 leh 20% hk'e ceh ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, ha pa 28 nyi te leh le, 28 nyi October ha pa te leh awˬ hk'e, 1 nyi November ha pa ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh k'awꞈ maˇ la tuˬ ve law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. 28 nyi October ha pa te leh 1 nyi November ha pa awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ le 100 ve aꞈ 30 te leh 40% hk'e k'awꞈ taˆ la tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e, mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ a ciˉ ciˉ gawˬ yaꞈ e tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui cuˇ yiˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le โควิด 19 ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le, 19 le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ yawˇ hui leh awˬ hk'e โควิด 19 le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi hk'e law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 7706 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, 7706 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e 7706 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, 10 g'aˇ chi awˬ baˬ miˇ lo k'awꞈ la taˍ ve law le. 10 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˇ lo k'awꞈ la taˍ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 128 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, 128 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve paw laˇ k'o, 1,366,863 g'aˇ gaˬ la mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi 7706 g'aˇ caˇ laˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ gu na-e g'a ve awˬ hk'e, 9532 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ, 1,366,863 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo gu na-e ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ 1,700,000 leh awˬ hk'e, 49,848 g'aˇ gu na-e g'a awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 98,150 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw suh ve le caˇ laˇ g'a ve awˬ chi hk'e 66 g'aˇ yoˬ le, 66 g'aˇ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o caˇ laˇ suh ve hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 18,865 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve 71,237,7520 gaˬ law le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo suh ve awˬ caˇ laˇ anˇ htaˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve anˇ htaˇ k'o 25 nyi October ha pa le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ g'a ve kaꞈ 346,589 g'uꞈ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 341,373 g'uꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 43,756 g'uꞈ yoˬ le. Chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ te loꞈ la law le. A ciˉ ve te piˇ a le. Le, Laˇ huˍ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ loꞈ e law le. OK le, hk'e caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ maiˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e le, Ceˇ maiˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve aˉ nyi htaˇ kehˉ yaw laˬ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 270 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 270 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 270 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o le, 14806 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. 14806 g'aˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'o awˬ hk'e 53 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Ceˇ maiˍ awˬ ve le, Ceˇ maiˍ ve 14806 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 10839 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu aꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e 3605 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e nawˉ-e ve awˬ hk'aw le, nawˉ-e ve awˬ htaiꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 3011 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 3011 g'aˇ. Hk'e te leh Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e nawˉ-e ve chaw chehˇ kuiˬ ve kuiˬ chi awˬ hk'e 3871 kuiˬ cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw 3011 g'aˇ teˇ kuiˬ yehˇ k'ai ve naˉ, 3011 kuiˬ le. Hk'e k'o 800 hpaˆ e le kuiˬ hk'e ma leuˉ a sheˍ law mehˍ le. 800 hpaˆ chi awˬ hk'e Ceˇ maiˍ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ chehˇ ve le, 25 a hpui hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e shiˉ-e ve le, shiˉ-e ve teˇ htaiꞈ law k'o le, kuiˬ hk'a peu-eˬ ve chi 600 kuiˬ cawˬ ve ceˇ le. Chaw zuhꞈ tuˬ ve, chaw naˬ zuhꞈ tuˬ ve naˉ, shiˉ-e ve teˇ moˍ le. 600 kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 519 kuiˬ yehˇ k'ai-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 80 hpaˆ hk'e leuˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˉ-e ve le, nyiˉ-e ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e kuiˬ nyiˉ-e ve teˇ moˍ yehˇ tuˬ ve chi kuiˬ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 95 kuiˬ ceh cawˬ ve ceˇ mehˍ le. 95 kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 75 kuiˬ chi yehˇ k'ai-oˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ fanˬ tuˬ le, fanˬ tuˬ k'oˆ a laˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le chi hk'e k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e naˬ jaˇ laˇ k'o nawˬ dawˇ nyi le, ngaˬ hui hk'e ve hk'aw hk'oˆ chaw, ngaˬ hui hk'e ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon cawˬ tuˬ leh naˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shu chaw uiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ te sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o a sheh 270 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve leh naˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ mehˍ le. 270 g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ moˍ le, awˉ lawˉ teˇ moˍ ตลาดสามป่าคอย hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. สามป่าคอย tcuh le chi teˇ hk'aˇ ngaˬ piˇ k'o, ngaˬ piˇ k'o สามป่าคอย k'oˆ ve le, สามป่าคอย ตลาดสามป่าคอย ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e สภ.ฝาง ceˇ mehˍ le, ตะหนุ gehˆ shaw kuiˬ ตะหนุ chehˇ kuiˬ naˉ, สนะ ตะหนุ สนะ อำเภอฝาง ตำบลเวียง le, อำเภอฝาง awˬ hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e Laˇ yehˇ suhˍ g'awˆ ve le, Laˇ yehˇ suhˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ve awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. ตำบลหางดง อำเภอฮอด le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ suˍ paˍ le, mawˇ suˍ paˍ เจ้าหน้าที่พัสดุ k'oˆ ve โรงพยาบาลนครพิงค์ ceˇ mehˍ, โรงพยาบาลนครพิงค์ ve mawˇ suˍ paˍ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ ve awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Honda พิงค์นคร tehꞈ k'oˆ ve le, สาขาซูเปอร์ไฮเวย์ อำเภอเมือง kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ yehˬ le นานาชาติ leh le chi ABA chi ve kaꞈ อำเภอเมือง awˬ hk'aw cawˬ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ร้าน ทริวเทอร์ ร้านทริวเทอร์มินอล k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. แผนกรังสี โรงพยาบาลลานนา le, X-ray dawˆ kuiˬ ve โรงพยาบาลลานนา kaꞈ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw chehˇ kuiˬ le, คนต่างด้าว chehˇ kuiˬ ceˇ mehˍ le, ชุมชนชาวต่างด้าว k'oˆ a law le, ซอย 15 ตำบลป่าตาด อำเภอเมือง hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e วัดเกต teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, อบจ. kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, อบจ. เชียงใหม่ kaꞈ ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ 19 g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e te หมู่ 3 ตำบลบ่อสลี tehꞈ k'oˆ le, อำเภอฮอด kaꞈ 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. หมู่ 7 le, ตำบลหางดง อำเภอฮอด kaꞈ 13 g'aˇ, kaꞈ lonˉ kaꞈ hiˉ g'aˇ, Lotus le, Lotus คำเที่ยง kaꞈ hkawꞈ g'aˇ, ประตูเชียงใหม่ kaꞈ ngaˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e บริษัท เกเปียน Product Thailand k'oˆ ve kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ชุมชนย่านช้างคลาน ceˇ mehˍ le, chaw moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ ช้างคลาน hpawˇ lo kaꞈ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, ร้าน Frozen Cafe tehꞈ k'oˆ ve le, นิมมาน hk'aw ve kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ, teˇ nyi le le hpehꞈ chehˇ mehˍ le chaw kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, ชุมชนชาวต่างด้าว หมู่ 4 ceˇ mehˍ le, หมู่ 5 บ้านร้องอ้อ ตำบลสามผีเสื้อ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, โรงเรียนโปลิเทคนิคล้านนา le, nawˉ liꞈ hiˉ kuiˬ โปลิ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. ชุมชนต่างด้าวหลังวัดป่าเป้า ceˇ mehˍ le, ซอยอุ่นอารี oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ le. บ้านป่ากล้วย หมู่ที่ 15 ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง kaꞈ shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o, ก่อสร้าง te kuiˬ awˬ le, ก่อสร้าง te kuiˬ awˬ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ceˇ mehˍ le, awˬ paˇ lo ceˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. ก่อสร้าง te kuiˬ หมู่ 5 ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, สโมสรเชียงใหม่ FC ceˇ mehˍ le, bawˇ suhˍ hteˆ ve ceˇ mehˍ ve bawˇ suhˍ hteˆ paˍ awˬ moˍ เชียงใหม่ FC kaꞈ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Anˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ awˬ le, yawˇ teˇ moˍ jehˇ awˬ เชียงใหม่ ve bawˇ suhˍ hteˆ paˍ awˬ moˍ jehˇ awˬ ha g'a ca htawꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ paˇ g'a nyi daꞈ law k'o 14 nyi kaꞈ to taꞈ k'oˆ leh, anˇ htaˇ kaꞈ shaˍ taˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ร้านมือสองหนองหอย ตำบลหนองหอย ceˇ mehˍ, oˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ, มือสอง le, มือสอง mawˇ ปั๊มน้ำมัน ปตท. le, สี่แยกหนองหอย paˇ lo ve le, mvuhˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ชุมชนชาวต่างด้าวและหอพระศรีลานา ceˇ mehˍ le, ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, โรงเรียนนานาชาติ Grace le, หางดง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e โรงงานเย็บผ้า ceˇ mehˍ le, mawˇ tawˉ kuiˬ ตำบล หมู่ 7 le, ตำบลสันผักหวาน kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e บ้านห้วยสัก ตำบลปิงโค้ง ceˇ mehˍ le, oˇ ปิงโค้ง hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e la mehˍ le. บ้านห้วยสัก le, อำเภอเชียงดาว le, ตำบลปิงโค้ง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e หมู่ 15 ตำบลบ้านแพะ อำเภอจอมทอง kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e หมู่ 7 le, ตำบลท่าวังตาล สารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ตลาดต้นลำไย le, kaꞈ lonˉ le ตลาดต้นลำไย oˇ awˬ hk'aw hpawˇ naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Kaꞈ lonˉ teˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o le, ตลาดวัดโลรส kaꞈ kaꞈ lonˉ kaꞈ le, kaꞈ lonˉ leh ต้นลำไย chi awˬ hk'e dawꞈ daꞈ ve le, chaw paˇ oˇ paˇ ceh ve naˉ, oˇ kaꞈ le kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. A sheh awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ le, hiˉ g'aˇ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ lonˉ awˬ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ faˍ mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o บ้านเซราพอด ceˇ mehˍ le, หมู่ 3 ตำบลป่าป้อง oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le อำเภอดอยสะเก็ด kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. สวนส้มแม่เลย ceˇ mehˍ le, ตำบลสำเมิงเหนือ อำเภอสำเมิง kaꞈ teˇ g'aˇ. ร้านราคา ceˇ หมู่ 3 ตำบลข่วงเปา le อำเภอจอมทอง kaꞈ teˇ g'aˇ. โรงงานเชียงใหม่พลาสติก le ตำบลตลาดขวาน ตลาดขวาน k'o ดอยสะเก็ด hehˉ le, teˇ g'aˇ lawˬ mehˍ le. บริษัท MG MJ ceˇ mehˍ, Aesthetic k'oˆ ve law le, ตำบลแม่เหียะ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Sport Design ตำบลช้างเผือก kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. ไซต์งาน บริษัท อาโม่ le ตำบลหนองควาย หางดง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ข้าวขาหมูป้าเพ็ญ le ตำบลช้างเผือก le, ตำบลช้างเผือก chi oˇ kaˇ deh kuiˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ lawˬ mehˍ le. ช้างเผือก kaˇ deh kuiˬ paˇ ve ร้านข้าวขาหมูป้าเพ็ญ ceˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ geh ve law ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e โรงพยาบาล le ราชเวช naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o พนักงาน le kanˉ te paˍ เทนโกกุ k'oˆ ve le อำเภอเมือง awˬ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve le, chaw g'uˇ suhˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, ถนนราษฎร์อุทิศ ceˇ mehˍ, ตำบลวัดเกร็ด le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ shehˆ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง kaꞈ shehˆ g'aˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ nyiˇ ตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ด shehˆ g'aˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le muˬ suhˍ ตำบลท่าวังตัน อำเภอสารภี nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Muˬ awˇ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Muˬ hiˉ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Muˬ 11 ตำบลหางดง อำเภอฮอด kaꞈ nyiˇ g'aˇ. ซอย 6 ถนนสุรวงศ์ ceˇ mehˍ le, ตำบลหายยา le, oˇ kaˬ lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve naˉ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ ngaˇ le ตำบลสันป่าหวาน อำเภอหางดง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ nyiˇ ตำบลสันทรายน้อย le, สันทรายน้อย muˬ nyiˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'e muˬ teˇ mehˍ le. Muˬ nyiˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ nyiˇ ตำบลดอนแก้ว สารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ตชด 33 muˬ suhˍ le ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ 14 ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง kaꞈ teˇ g'aˇ. Yehˬ k'a hk'aw lo muˬ 12 ตำบลท่าวังตัน อำเภอสารภี kaꞈ teˇ g'aˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo muˬ nyiˇ ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ. Muˬ hkawꞈ le ตำบลสันผีเสื้อ le อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ. Muˬ hkawꞈ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม le oˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. Muˬ awˇ ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Muˬ teˇ ตำบลแม่แฝดใหม่ สันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o muˬ teˇ ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง le, muˬ nyiˇ ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ. Leh awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw lo ve muˬ nyiˇ ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง le oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw naˬ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve le, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, awˬ chawˇ g'a te daꞈ g'a meuˍ daꞈ leh awˬ paˇ g'a dawꞈ daꞈ ve naˉ, 21 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve kaꞈ 44 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ hpawˇ te leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ loꞈ la ve chi awˬ maˇ jaˇ awˬ lawn. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ sheˍ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ law k'o le, teˇ hkui k'awꞈ ga k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o, a sheh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e kuiˬ maˇ jaˇ awˬ ve te a ve kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yawˇ ci chehˇ ve le, chaw chehˇ kuiˬ ciˍ caꞈ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o caˉ leh le, caˉ leh awˬ hk'e le, chi teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ sheˍ mehˍ le, naꞈ uˉ te chehˇ sheˍ leh caˉ leh awˬ hk'e, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui k'awꞈ nyi sheˍ le. A sheh teˇ hkui Covid htaꞈ caˉ daꞈ leh le, a sheh ngaˬ k'oˆ meuˍ ve Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ suh ve chi awˬ hk'e, a shaꞈ teˇ g'aˇ, 52 teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e le, 52 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, 52 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ 62 hk'awꞈ gaˬ ve law le, 62 hk'awꞈ. Hk'e te leh ca k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lehˬ a naˍ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 52 teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'e awˬ laˇ shiˍ naˍ leh awˬ hk'e awˬ laˇ shiˍ kanˉ maˇ te puiˉ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve a naˍ chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ cawˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o yawˇ awˬ shiˍ hk'aw awˬ chu kaꞈ mvuh ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e a naˍ ca g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ htaꞈ geh ve yoˬ ceˇ le. Chaw mawˇ yaˇ miˇ ma 62 hk'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ naˆ chiˇ maˇ g'a juˆ sheˍ ve law mehˍ le. Yawˇ awˬ pfuhˇ ma g'a ve chi awˬ hk'e, 15 nyi htaˇ le yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ 15 nyi htaˇ a naˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e maˇ ca tehˆ law ceˇ le. Chi ve a pi ma 62 hk'awꞈ gaˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'e yaꞈ nyi suh ve yoˬ le. Hk'e k'o 53 teˇ g'aˇ le, yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law le. Yaˇ miˇ ma yawˇ awˬ hk'e 65 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma 65 hk'awꞈ. Hk'e te leh yawˇ ve โรคประจำตัว le, yawˇ ve a naˍ chi awˬ hk'e teˇ maˬ เบาหวาน le, nyiˇ maˬ hk'e yawˇ kaꞈ awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, a pi ma yaˇ miˇ ma 65 hk'awꞈ ve chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e ตลาด meuˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, ตลาด meuˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ 11 nyi htaˇ k'awꞈ peˍ naˍ ve ceˇ le, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve, hk'awꞈ hk'aw naˍ leh awˬ hk'e nuˇ g'uiˬ kaꞈ sho ve ceˇ, nuˇ g'uiˬ kaꞈ sho ve hk'e te leh yawˇ kaꞈ ca tehˆ nyi leh mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi suh ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ naˆ chiˇ maˇ g'a juˆ faˍ ve law le, vaccine maˇ g'a juˆ a ve law ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve chi kaꞈ naˆ chiˇ maˇ g'a juˆ sheˍ ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ciˇ maˍ law k'o le, chi teˇ hkui lehˬ naˆ chiˇ haˆ juˆ la tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw juˆ loꞈ la leh naˆ chiˇ juˆ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a teˇ hkui hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ juˆ la k'oˆ tuˬ ve le, oˇ ve kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw le, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˆ awˬ ve le หมู่ 1 ตำบลสันทรายน้อย awˬ hk'aw lo a sheh hpawˇ loꞈ kaꞈ le, hk'aˆ sheh kaꞈ le, yawˇ kaꞈ paˍ kaꞈ chehˇ mawˬ le. Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ le, maˇ miˬ paˇ laˬ leh kanˉ ca te caˇ ve leh งานต่างด้าว teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve nawˬ hui caˇ laˇ ca keu la ceˇ, naˆ chiˇ juˆ gaˇ k'o le, อนามัย สันขยอม lo yawˇ hui caˇ laˇ ca keu la tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve le, ngaˬ hui piˇ chawˇ yaˇ maˇ k'oˆ naˉ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, baꞈ maˇ cawˬ ve naˉ, maˇ miˬ paˇ awˬ chehˇ leh kanˉ ca te caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ laˇ ca keu la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ dawˇ ve awˬ hk'e baꞈ แรงงาน cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ chiˇ a hk'e le juˆ laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Htaiˇ chaw kaꞈ caˇ laˇ ca keu la k'oˆ chehˇ ve law le, naˆ chiˇ maˇ g'a juˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ le, หมู่ 1 สันทรายน้อย le. Hk'e k'o awˬ hk'e, 19 nyi te leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 19 nyi te leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti chi ve teˇ g'uiˬ awˬ paˇ lo, awˬ hk'aw lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, nawˬ hui 14 nyi hk'a lehꞈ kaꞈ to leh awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to hk'a lehꞈ chaꞈ nyi sheˍ ceˇ mehˍ le, hk'a lehꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ตลาดสันป่าข่อย le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ บริษัทฮอนด้าพิงค์นครเชียงใหม่ สาขาซูเปอร์ไฮเวย์ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง law le. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ร้านกริล le, กริลเทอร์มินอล le, ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง law mehˍ le. Hk'e te leh awˉ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o, to nuˇ to shaˆ dawˆ kuiˬ ceˇ mehˍ le, โรงฆ่าสัตว์ le mawˇ, vaꞈ dawˆ kuiˬ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ shaˍ le. Mawˇ ngaˬ hui saˍ ma na hk'aˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ paˇ cawˬ ve le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'a gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, mvuhˇ kaꞈ k'o hk'e ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Aˍhkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ shawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ juˇ k'ai juˇ laˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, 19 nyi te leh 26 nyi ve awˬ kaˬ lo nawˬ hui mvuhˇ kaꞈ gaˬ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, hk'a dehꞈ faˍ ceˇ mehˍ le, chaw oˇ taˇ juˇ toˇ taˇ k'ai toˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, a sheh teˇ hkui, oˇ ve k'oˆ a laˇ mawˬ le, a sheh teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ตลาดประตูเชียงใหม่ le, ประตูเชียงใหม่ kaꞈ 26 nyi te leh 28 ve, 28 nyi October ha pa ve awˬ kaˬ lo le, hoˆ ve ceˇ mehˍ le, hoˆ leh awˬ hk'e naˆ chiˇ bawˆ ve ceˇ le, 26 nyi te leh 28 nyi. Chi ve awˬ hk'e a suhˉ htaˇ le, ตลาดเมืองใหม่ awˬ hk'aw lo mawˇ maˇ g'a hawˇ teˇ hpaˍ law k'o, mawˇ ca k'awꞈ hpaw hawˇ e ve le. Mawˇ ca k'awꞈ hpaw hawˇ e leh mawˇ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ kaꞈ lo kaꞈ le, mawˇ kaꞈ lo kaꞈ k'awꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le, mawˇ kaꞈ lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e 27 nyi le, 27 nyi shawˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, mawˇ kaꞈ lo le, โรงพยาบาลสวนปรุง le, สวนปรุง awˬ, a sheh ngaˬ teˇ hk'e hk'aoˍ mawˬ ve k'oˆ ma, teˇ hk'e k'awꞈ nyi a shaˍ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ juˇ loꞈ la leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh naˆ tsuhˇ ca juˇ hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ ve le. A sheh teˇ hkui chaw kaꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ ve le. Chaw tawˆ la law le. โรงพยาบาลสวนปรุง ceˇ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. โรงพยาบาลสวนปรุง chi awˬ hk'e nawˬ hui loꞈ la leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. ชั้น G อาคารอุบลรัตนราชกัญญา โรงพยาบาลสวนปรุง ceˇ mehˍ le. Cawˇ สวนบวกหะ g'uˇ suhˍ cawˬ ve yoˬ le. สวนบวกหะ cawˬ paˉ cawˬ k'o cuˇ hk'e paˇ awˬ naˉ, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ le, yaˇ nehˬ naˉ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le. Vaccine maˇ g'a juˆ jaw sheˍ ve le. Shawˉ pawˍ le 27 nyi October ha pa 2564 le ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ le nawˬ hui naˆ tsuhˇ ca juˇ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le mehˍ le. Naˆ tsuhˇ ca juˇ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. โรงพยาบาลสวนปรุง le. Awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ juˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e Sinovac ceˇ mehˍ le, Sinovac. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e shehˆ suhˉ hk'awꞈ nawˉ le, shehˆ suhˉ hk'awꞈ nawˉ. Awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac shawˉ pawˍ lo, shawˉ pawˍ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, shehˆ suhˉ hk'awꞈ nawˉ le. Shawˉ pawˍ juˇ k'o awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ naˉ Sinovac. Hk'e te leh awˬ hk'e shehˆ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ k'o awˬ hk'e AstraZeneca teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ข้อความ ส่ง laˇ lawˬ le, a sheh ngaˬ leuˇ ve le, ณัฐพล le, น้ำวิโรจน์ le, yawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aw kaꞈ teˇ hk'awˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ juˇ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ suˍ laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, sheh teˇ hkui teˇ maˬ kaꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ma ceˇ mehˍ ve le. Ceˇ mehˍ ve kaꞈ le. Ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e le, chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo รองผู้ว่าราชการเชียงใหม่ k'oˆ leh le, ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve awˬ hk'e teˇ laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, maˇ mvuh mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, ceˇ mehˍ chi viˇ hpaw leh awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ la leh ca geuˇ la tuˬ ve haꞈ yuˬ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui le naˆ tsuhˇ maˇ juˇ awˬ lawn k'o, hk'e k'o chi teˇ hpawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, chaw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la maˇ laˇ law k'o, le, dawˇ nyi mehˍ le, a naˍ kaꞈ maˇ hk'oˆ maˇ k'awꞈ k'ai naˍ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ chi k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, ผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ g'a juˆ piˇ tuˬ ve naˉ, naˆ tsuhˇ g'a juˆ piˇ lawˬ tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh laiˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ a hk'e le juˆ piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo baꞈ tawˆ laˇ-oˬ ve le, Htaiˇ chaw baꞈ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ Htaiˇ chaw le กระทรวงมหาดไทย teˇ hpaˍ le, leh awˬ hk'e กระทรวงแรงงาน teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o baꞈ tawˆ laˇ ve le, บัตรแรงงานต่างด้าว tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve cawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ juˆ piˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e Htaiˇ chaw leh awˬ hk'e บัตรแรงงาน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ juˆ piˇ-a k'oˆ leh, a sheh teˇ hkui kaꞈ paoˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ caˇ laˇ ca keu leh awˬ hk'e juˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ g'aˇ hteꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw le naˆ tsuhˇ juˆ maˇ la tuˬ ve aꞈ, ผู้ว่า kaꞈ yawˇ kaꞈ สนับสนุน leh haˆ juˆ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lawˬ le. Chi awˬ hk'e ผู้ว่า kaꞈ yawˇ hk'e k'o shawˉ taˍ ve shawˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e โรงพยาบาลสวนปรุง le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ haˆ juˆ la loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lawˬ le. Shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. 11 naˍ riˍ hkawehˇ k'ai law k'o nawˬ a shu maˇ juˆ laˇ-oˬ mehˍ le. 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ teˇ naꞈ haˆ k'ai le. Chi teˇ g'aˇ meh teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la-oˬ ma. Teˇ peu-eˬ haꞈ piˇ nyi le. Hello, hk'aˬ hk'e le naˍ. Oˇ, chi teˇ hkui awˬ bon lawˬ yaˇ maˇ heˆ mehˍ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ oˇ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ leh mehˍ. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'oˆ laˇ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ k'o maˇ tawˇ g'a leh laˇ. Awˬ bon jaˇ. Bon g'a ga lawˬ-a k'oˆ ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o hk'e, mvuhˇ shawˉ kaꞈ cawˬ mehˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'awꞈ nawˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, Ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ yaꞈ nyi yawˇ chi hk'e k'oˆ k'aoˍ ve yoˬ le. ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ teˇ nyi November ha pa hk'aw lo k'o le, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, guiˇ la ve htaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอ awˇ maˬ cawˬ ve law le, อำเภอ awˇ kaꞈ cawˬ ve law le, สี่อำเภอนำร่อง tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o lehˬ อำเภอ awˇ kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehꞈ gu heh taˍ loˍ mehˍ le, hk'a lehꞈ gu heh taˍ loˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi sa taˇ maˇ na gaˇ gaˇ maˇ kaˇ gaˇ gaˇ ve kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la ve oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi สาธารณสุข le k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o awˬ hk'e เชียงใหม่ hpawˇ lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ naˉ กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ leh awˬ hk'e โควิด teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ yawˇ hui k'oˆ ve aˬ, yaꞈ nyi awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ lehˬ maˇ heˆ hehˉ le, สายพันธุ์ awˬ suhˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, สายพันธุ์ chi teˇ maˬ k'awꞈ la ve aˬ, Alpha Plus tehꞈ k'oˆ ve law ceˇ mehˍ le. Alpha Plus tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la, chaw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e htawnˍ yaˇ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve สายพันธุ์ Alpha Plus, Alpha Plus tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la awˬ law ceˇ le. Chi ve awˬ hk'e, hk'e k'o a sheh awˬ kaˍ nu ต่างจังหวัด a sheh teˇ hkui ngaˬ teˇ hkui g'a mawˬ le. 15 g'aˇ hk'e loꞈ la ve law, 15 g'aˇ hk'e cawˬ hk'e k'oˆ leh le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, a ma k'oˆ leh naˍ le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le, ceˇ hehˇ ve le. Ceˇ mehˍ ve awˬ cawˇ zuhˇ leh le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a cawˇ yehˇ mawˬ la mehˍ le, yaꞈ puiˉ caˬ hk'a bon teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ aˉ nyi htaˇ kehˉ maˇ lawˬ le, 24 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ hehˇ lo 24 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e 24 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ceˇ hehˇ lo kaꞈ 4165 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 4165 g'aˇ yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ le. Caˇ laˇ 59 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, 4165 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 3735 g'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le gu na-e-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ hehˇ lo ve kaꞈ le, 3737 g'aˇ haꞈ shaˉ-oˬ ve ceˇ, haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'e te leh awˬ hk'e 24 g'aˇ ve ngaˬ hui 24 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. 24 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a hpuiˇ meh shaiˉ ceˇ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ nyi le le cawˬ ve le, a hpuiˇ meh shaiˉ chi uiˍ jaˇ ve a hpuiˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw naˬ k'oˆ laˇ k'o, ceˇ hehˇ a hpuiˇ mui aꞈ kehˉ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ te peuˬ dawˬ-a le. Ceˇ hehˇ a hpuiˇ meh shaiˉ chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 910 g'aˇ gaˬ law le, a hpuiˇ meh shaiˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, อำเภอเมืองเชียงราย k'awꞈ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเมืองเชียงราย 10 g'aˇ, hk'a peu-eˬ ve 837 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, a hpuiˇ meh caˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Ngaˬ chaw saˍ biˍ yaˍ miˍ chehˇ kuiˬ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Nawˬ jehˬ awˬ kaꞈ hk'a leh faˍ sheˍ. A hpuiˇ hpa nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A hpuiˇ ciˇ hkawˉ kaꞈ ngaˇ g'aˇ. A hpuiˇ meh suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Meh suhˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอป่าแดด teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e Htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ, hk'e te leh ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ceˇ hehˇ lo ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ a nyi shaˍ le. Maˇ heˆ leh yawˇ taˇ awˬ lawn k'o teˇ hkui te loꞈ la le, teˇ hkui te loꞈ la. Yawˇ te loꞈ la k'o hk'e, yawˇ naꞈ uˉ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ law k'o, teˇ peuˬ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ, hkehˇ la awˬ laˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ le. Chi teˇ hkui te loꞈ la sheˍ mehˍ le. Yawˇ maˇ te loꞈ la sheˍ htaˇ le, ngaˬ comment teˇ hpaˍ teˇ hkui nyi a shaˍ mehˍ le. Zuhꞈ leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Saˍ ca hkaˇ bon naꞈ uˉ te mvuh jaˇ leh, a lo, a ciˉ tcuhˍ laˇ law le. Tcuhˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ shawˉ meuˇ daꞈ k'oˆ ma, chiˆ chiˆ k'ai ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ tehˆ ve kaꞈ maˇ g'a sheˍ leh le. Maˇ k'awꞈ g'a sheˍ ve pa taw leh awˬ hk'e chiˆ chiˆ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Tcuhˍ laˇ k'o le, chi pa taw leh awˬ hk'e, shawˉ shaˍ g'uꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'o suhˍ hehˉ le. Shaˍ g'uꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ, tcuhˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ shawˉ meuˇ daꞈ k'oˆ ma, chiˆ chiˆ k'ai ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ tehˆ ve kaꞈ maˇ g'a sheˍ leh le. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ na chehˇ law le, chiˆ k'awꞈ k'awꞈ k'ai laˇ ve. Hk'e k'o hk'e saˍ ma na hkaˇ bon maˇ te loꞈ la sheˍ htaˇ le, teˇ hkui ngaˬ YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ teˇ geh g'aw nyi sheˍ mehˍ le. Laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˆ laˇ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceh g'aw laˇ mehˍ le. JC Mobile le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ te sheˍ mehˍ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ law k'o le, sha hpawˇ cawˬ law k'o te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ e kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yawˇ kaꞈ teˇ haˉ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Sawˉ luꞈ caꞈ law k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ law neˬ, coˇ caˇ chehˇ aw law neˬ, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ce hk'a lehˬ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ piˇ le hk'aoˍ teˇ hpaˍ le, suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve naˉ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui leh awˬ hk'e maˇ suhˍ law k'o awˬ hk'e, awˬ ti teˇ hpaˍ chi teˇ hk'aˇ awˬ g'a k'ai law k'o le, g'a ca k'ai puiˉ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ leuˉ law k'o, a maˍ a naˍ k'awꞈ g'a la ve aꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw le, feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, นพดล k'oˆ leh แชร์เสร็จแล้วครับผม ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ยอดสุ ให้คิดเลขใหม่ บอกว่าอธิษฐานเผื่อให้กับครอบครัวอาจารย์ทุกคืน ce mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve ce mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Meˍ maˇ k'oˆ le, JDF maˇ k'oˆ le, Production Manager maˇ k'oˆ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Dawˇ dawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ. Hk'e k'o นาโบลอก่อ k'oˆ leh มีกำลังใจเยอะเลย เป็นห่วงนาคาโบด้วย ce mehˍ le. Na hkaˇ bon awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve ce le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ ma na hkaˇ bon teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ ve ce le. Hk'aˬ ma ma haꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ca htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi ma ma haꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ pon maˇ te k'o hpehꞈ tuˬ le le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui te puiˉ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ yuˬ ve laˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon hpawˇ k'oˆ law k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ yehˇ leh le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ law k'o ngaˬ awˬ hk'e tawˇ paˉ paˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, nawˬ hui saˍ ma na hkaˇ bon hk'e le lehˬ maˇ k'ai naˉ k'oˆ ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ g'uiˬ le maˇ k'ai le k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'aˇ suh te k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e le, สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ le, สัปดาห์ละ k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ mehˍ, สวัสดีครับ le. Teˇ maˬ awˬ hk'e hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ a leh naˍ le, awˬ meh yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, 谢谢谢谢 k'o chehˇ teˇ peuˇ le ngaˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ awˬ ha bvuhꞈ ve teˇ mawˬ k'oˆ ma hk'a peu-eˬ ve maˇ hpaw g'a law mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hpaw g'a ve hk'aˇ suh ceh g'aw maˍ laˇ le. Awˬ yanˇ g'a shiˍ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shaˍ ma na hkaˇ bon zuhꞈ leh naˍ ma, yawˇ kaꞈ teˇ hkui naꞈ uˉ te tcuh loꞈ la tcuh gaˇ ve le. Ngaw ngeh te chehˇ leh naˍ le yawˇ kaꞈ maˇ heˆ leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ leh naˍ. Zuhꞈ leh neˬ nawˬ kaˇ-oˬ laˇ, aˉ te loꞈ la mawˬ leh yoˬ-ehˍ. Yaꞈ puiˉ aˬ ma k'oˆ piˇ tuˬ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ, naˆ tsuhˇ gu ve hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ. Ngaˬ awˬ to htoˇ k'o le, chi teˇ hkui hkeh laˬ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ hk'e laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve le. Laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la, laiˉ g'aˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve, a naˍ โควิด hpehꞈ ve mehˍ, taˍ hpehꞈ gehˇ heˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te naˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve tuˉ k'o le awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ chaw, awˬ to awˬ ma naˍ ve k'oˆ ma le, cawꞈ naˍ hkui g'awˇ naˍ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ ma cheꞈ naˍ ve le hk'e k'ai ve k'oˆ ma le, awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ ve awˬ maˇ cawˬ mehˍ le, a ciˉ ciˉ uˉ k'oˍ naˍ ve hk'e k'ai laˇ ve le. Te aˉ leh nyiˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ hk'aw a ciˉ ciˉ naˍ ve le awˉ lawˉ teˇ nyi, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh naˍ jaˇ le hk'awꞈ hk'aw le, hk'awꞈ hk'aw naˍ jaˇ le tcuhˉ g'uiˇ kaꞈ hehˆ dawˬ maˇ gaˬ gaˬ k'ai laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te laˇ leh teˇ pawˆ teˇ naˆ chi yawˬ ha k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ chi yehˬ kaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uꞈ kaꞈ le neˇ hui awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ awˉ lawˉ X-ray htawnˍ nyi laˇ law mehˍ le. X-ray htawnˍ nyi leh awˬ maˇ naˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ loꞈ e law k'o, naˆ tsuhˇ le tcuhˍ k'o tcuhˍ maˇ tcuhˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ naˉ le, nyuˇ g'uiˬ shu k'o nyuˇ g'uiˬ maˇ g'a shu tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ leh le awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ cawˬ k'o hpaˍ laꞈ suhˍ teˇ hpaˍ ceh piˇ laˇ ve law le. Chaw ngaˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve shu naˍ ve chaw kaꞈ maˇ le g'a kaˇ ve, ngaˬ hui a yuˬ leh haw teꞈ a laˇ ve law, naˆ tsuhˇ teˇ shehˍ aˉ taw laˇ k'oˆ leh le, caˍ chehˇ ve le. Aˬ mawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, maˇ naˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ ma leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ loꞈ e law k'o, naˆ tsuhˇ le, ฟาวิพิราเวีย k'oˆ ve le โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ oˇ ve teˇ yaꞈ chaw maˇ g'a dawˬ law le. Awˬ hpfuhˇ ma leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e htaˇ leh taw laˇ ve law mehˍ le. Hk'e te leh daꞈ jaˇ ve teˇ yaꞈ chaw le ngaˬ hui chi teˇ hkui gu teh a cawˇ ve awˬ ฟ้าทะลายโจร law mehˍ le. ฟ้าทะลายโจร chi awˬ neˇ hui tcuhˍ yehˇ taˍ naˍ laˇ kaꞈ haˆ dawˬ leh g'a faˍ law k'o le, hk'e taw taw naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ hk'aw chi kaꞈ naˍ jaˇ ve law k'o le, ฟ้าทะลายโจร awˬ mui le shu naˆ tsuhˇ ciˉ k'ehꞈ suhˍ te ve awˬ hk'aw ve awˬ mui chi le chaw hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ awˬ mehˍ aˉ leh zuhꞈ piˇ a ve chaw le mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ tu la ve hk'awꞈ hk'aw naˍ ve kaꞈ k'aˇ e k'ai mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ leh g'a naˍ ve chi kaꞈ, ngaˬ g'a hpuˇ aˉ ve awˬ ceuˬ k'o naˉ le Htaiˇ hkawˇ law k'o ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ nawˬ hui mawˇ teˇ hpaˍ le Grab maˇ k'oˆ ไปรษณีย์ Kerry Fresh teˇ hpaˍ mawˇ shaˍ ve, mawˇ feu k'oˍ la ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, แอลกอฮอล์ กล่อง a le, laꞈ sheh maˇ htawˇ e htaˇ กล่อง hk'a dehꞈ bawˆ peuˬ a leh mvuhˇ cha hk'a dehꞈ huˉ a leh, a yehˇ hpeuꞈ law mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ ma oˇ hk'e ve a suh kaꞈ ca ngawˇ e laˇ law le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui mawˇ soˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ awˬ mehˍ le. A naˍ hpehꞈ ve k'oˆ k'o le yawˇ laꞈ sheh htawˇ aˉ k'o neˇ hui k'awꞈ htawˇ k'o le, a naˍ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ ma pehˉ nga e jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw naˉ le, Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ ceuˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ, oˇ ve taˍ hpaw k'oˆ ve le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le, เชียงใหม่ viˉ hpaw k'oˆ ve naˉ le, เชียงใหม่ viˉ kaꞈ awˇ a heuˆ pawˆ a ve le, hpaw ve htaꞈ le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ kaꞈ yawˇ hui โพล k'oˆ ve le สำรวจ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aiˍ dawˇ ve tehꞈ สำรวจ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a mawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve 60 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ chaw le, maˇ hpaw cawˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 62.88 เปอร์เซ็นต์ chaw le, เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo, awˇ a heuˆ chaw awˬ hk'aw lo, viˉ hpaw leh hkehˉ chaw ca guˇ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi htaꞈ le maˇ hpaw haꞈ yuˬ cawˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo 62.88 เปอร์เซ็นต์ chaw maˇ haꞈ yuˬ g'a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ maˇ awˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve kaꞈ le, maˇ peuˬ maˇ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui tuˉ k'o, vaˇ si juˇ ve le, awˬ meh caˇ laˇ maˇ keu kehˬ te leh teˇ pawˆ tiˉ baꞈ ka veu leh ca juˇ e kaꞈ hpehꞈ ve law le, laiˉ kaꞈ hpaw a law mehˍ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o kaꞈ เซ็นทรัลเฟส le, เซ็นทรัลเฟส le, coˇ kaꞈ kaꞈ hpaw a ve mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca juˇ e hpehꞈ ve le, เซ็นทรัลเฟส awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e te leh kaꞈ, saiˍ hk'aw kaꞈ laiˉ kaꞈ hpaw a ve le, coˇ ศูนย์ พอเมไรด้า hpawˇ kaꞈ hpaw a ve le. Coˇ kaꞈ le yawˇ awˬ nyi awˬ nyi te hpaw ve mehˍ le, awˬ nyi htaꞈ g'a nyi heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o suhˉ yoˬ naˉ hk'aw hpi hpawˇ kaꞈ hpaw a ve le. Hk'e k'o ศูนย์ประชุม hpawˇ kaꞈ hpaw leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ shu awˬ nyi teꞈ a ve g'a nyi ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˉ yoˬ สวนดอก hpawˇ kaꞈ le hpaw a ve ceˇ mehˍ le. 26 nyi taˍ leh 29 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o โรงพยาบาล le, ส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 1 le, โรงพยาบาลแม่และเด็ก hpawˇ kaꞈ hpaw a ve ceˇ le. Ca juˇ e hpehꞈ awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, mvuhˇ hpawˇ kaꞈ hpaw a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ sheh htaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le สายพันธุ์ อัลฟาพลัส k'oˆ ve le. Chi ve lehˬ le chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve สายพันธุ์เดลต้า aꞈ kehˉ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hpaw vaꞈ puiˉ leh chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ca te luˬ e ve law ceˇ le. Hk'e k'o meuˇ a kaꞈ maˇ tehˆ g'a puiˉ naˉ le teˇ yanˇ le. Hk'e k'o kaꞈ naˬ kaꞈ k'awꞈ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ, yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ htawnˍ yaˇ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 18 g'aˇ hk'e tehˆ mawˬ ve law le, สายพันธุ์อัลฟา le, อัลฟาพลัส k'oˆ ve le chi le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve awˬ mawˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ hk'e le, dawˇ a ve hk'e le te maˇ hpehꞈ-o law le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le, faˍ hk'oˆ faˍ mehˍ le, faˍ awˬ ve dawˇ kaꞈ k'awꞈ g'a laˇ heꞈ ve nyi teꞈ le. Ngaˬ kaꞈ nyi leh nawˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˉ le ngaˬ kaꞈ nawˬ hui a k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ hk'oˆ faˍ hk'a dehꞈ faˍ le. Chi teˇ hkui maˇ awˬ ve tcuh hk'awꞈ teˇ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ law mehˍ le. Tcuh hk'awꞈ le, tcuh huˉ e ve mawˇ vuiˬ caˇ kuiˬ le taˍ laꞈ laiˉ kaꞈ le chi teˇ hkui le g'a hteꞈ pehˉ k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ bawˬ leh, nyi ma maˇ i leh yawˇ kaꞈ teˇ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon lehˬ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ le. Shaˉ maˇ g'awˬ teˇ nyi maˇ heˆ law k'o tuˉ k'o maˇ jehˇ taˍ hehˉ le awˬ lawn k'o hpehꞈ a ve hk'aˇ suh le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ maˇ te k'o a shu te le k'oˆ ve le. Chi ve teˇ yanˇ le ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ pawˆ ngaˬ g'a naˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le Laˇ hu yaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ hk'e ma haꞈ ve le. Ngaˬ hui ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh teˇ geh nyi ma g'a luˬ g'a ga dawˇ haˍ laˇ ve, bon g'a ga lawˬ laˇ ve, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh peu laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ zaꞈ leh le Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te leh, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ g'a te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh le g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon le G'uiˬsha kanˉ te tcuh laˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ chi kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh, hk'a dehꞈ chi kehˉ te chehˇ a ve kehˉ k'awꞈ te te hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le dawˇ nyi leh, cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด htaꞈ taˍ hpehꞈ kehˉ htaˇ g'a dawˬ faˍ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve ฟ้าทะลายโจร awˬ pon kaꞈ le, nyi ha g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui g'a ve le, taˇ laˇ ve le, awˬ hk'awꞈ nawˉ a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ laˇ ve chaw le awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na leh, teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Tcuh yuˬ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ maˇ nyi mehˍ le. Chi teˇ pawˆ naˉ leh tawˆ la k'o lehˬ le peuˬ laˇ, te chehˇ ve aꞈ kehˉ nyi pun shehˆ pun k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le teˇ ceuˬ le le nawˬ hui piˇ laˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ jaˇ le awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ g'a hpuˇ ve chi kaꞈ ngaˬ awˬ to kaꞈ le Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ lawˬ tehꞈ dawˇ leh le awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw leh le, bon hkawˇ yaw laˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to law k'o dawˇ haˍ tuˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shaˍ te shaˍ daꞈ la ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ ma daꞈ la ve maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ to hk'aw chehˇ sha cawˬ sha ve nyi ma sha ve kaꞈ le, maˇ la chehˇ awˬ naˉ le. Teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ, ngaˬ ve yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ le hkehˇ la ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh shawˉ pawˍ k'o ngaˬ geh awˬ g'a chehˇ la k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ tawˇ k'o zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ le peuˬ laˇ ve, laiˉ nyi awˬ hk'aw lo le zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ mehˍ laˇ le, caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ laˇ, teˇ haˉ zuhꞈ leh mvuhˇ htiˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e kaꞈ k'ai laˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ puiˉ law mehˍ le chaw yaˇ chaw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ k'o le, awˬ g'aˇ nyi leh awˬ to kaꞈ nyi k'ai ve law le. Nyi ma naˬ ve hk'aˇ suh awˬ to kaꞈ paˇ naˬ k'ai k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ kaꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ juˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ a ve law k'o naˬ kaꞈ le a naˬ g'a kaꞈ maˇ naˬ jaˇ law le. Awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ awˬ chiˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ caꞈ maˇ loꞈ e law le, maˇ oˬ ve naˉ le, maˇ oˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le teˇ ha เปอร์เซ็นต์ k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ juˆ maˇ faˍ ve aꞈ kehˉ naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ a ve chi kaꞈ le, daꞈ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh le hto laˇ gaˇ ve le. Yaˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ te leh 11 hk'awꞈ ve kaꞈ le, chi teˇ hkui piˇ laˇ ve Pfizer chaw daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le, daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ juˆ tcuh hk'a dehꞈ faˍ tcuh le awˬ lawn k'o liꞈ maˇ hiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ g'a hiˉ cawˇ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ maˇ laˇ tuˉ k'o le mvuhˇmiˬ kaꞈ a naˬ chi kaꞈ le teˇ nyi law k'o tcuhꞈ yehˇ naˬ ve hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ oˇ hk'e te yoˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, awˬ bon daꞈ le Sinopharm kaꞈ g'a juˆ ve ceˇ le, teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ hpuˇ co e ve ceˇ le, daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, juˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh ca juˆ tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, naˬ uˉ chi hk'e te laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ saˍ laꞈ ca hk'a bon awˬ yanˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, saˍ ma na hk'a bon kaꞈ haˆ haˆ na e piˇ le. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo na e piˇ le. Yawˇ kaˇ yawˇ hk'a leh k'awꞈ te laˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ kaꞈ law chehˇ ve hk'e k'o, awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha htaˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ g'a te laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ha lehˬ jaˇ le, teˇ hkui teˇ yanˇ k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ e lawꞈ k'ai laˇ ve, hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ chi kaꞈ le, chi hk'e ve teˇ g'aˇ ca dawˇ nyi k'o awˬ hk'e mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ e laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a law k'o nawˬ dawˇ nyi chi teˇ bawehˇ chi ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te awˬ hawˉ kaꞈ maˇ yaꞈ e le, chaw mvuhˇ hpeˇ ceh aˉ k'aꞈ ceh chehˇ leh hk'e tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ hk'e ceh te chehˇ a ve hk'e k'o, laiˉ nyi gaˬ ve le. Yaꞈ nyi teˇ k'o awˬ baˬ g'a tawˆ e a, a loˍ cawˬ leh tawˆ e ve neˉ le oˇ ve chi awˬ hk'e oˇ ve naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ tehˆ nyi cawˇ leh le. Maˇ heˆ law k'o chaw awˬ bawehˇ hk'aw tiˉ chehˇ a mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ ngaˬ yaˇ ngaˬ pi hui oˇ baˬ chi tehꞈ laˇ ve le ngaˬ. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ kawˆ ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma awˬ paˇ lo tiˉ chehˇ leh ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh yawˇ hui kawˆ ve ceˇ le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ leh ngaˬ nyi a chi yehˬ shehˍ ma paˇ awˬ chehˇ maˇ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui kawˆ a hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chaw bawehˇ k'awꞈ tiˉ a chehˇ ve. Oˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ le. Ha lehˬ htaˇ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ ceuˬ le le hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ le nawˬ hui chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve a mawˬ ve pa taw ngaˬ nyi a kaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Caˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ mehˍ le. Maˇ g'aw peuˬ a, a teˇ hkui ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ te maˇ g'aw laˇ ve leh, aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'aw, yaꞈ puiˉ kaꞈ maˇ g'aw, teˇ pawˆ k'o maˇ bvuhꞈ piˇ-oˬ k'oˆ laˇ le. สิทธิชัย ไพเลิศสกุล k'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ saˍ laꞈ piˇ-oˆ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, haˆ haˆ na piˇ-oˆ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Aˬ hkaˍ, aˬ hkaˍ maˇ k'oˆ leh naˍ, aˬ hkaˍ yeuˬ, awˬ bon jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ, caˬ hkui caˬ vaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ. Fehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, fehˇ ve yoˬ. Ga na-e ve htaꞈ htawˇ maˇ naˬ jaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ biˇ caꞈ co k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon caˉ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ haˆ na-e piˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ g'a nyi shaˍ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve hk'a caweh maˇ law, hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ baꞈ laˇ lo le. Alice lo ceˇ le. Aˬ ma k'oˆ leh naˍ, ข้อความ taˇ te keu laˇ sheˍ le, นพดล oˇ ve te keu laˇ leh maˇ moˍ mehˍ le. ข้อความ taˇ hpehˇ keu laˇ sheˍ mehˍ le, chi oˇ ve Messenger hk'aw taˇ hpehˇ keu laˇ sheˍ le. Saˍ laꞈ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˆ, haˆ na-e piˇ-oˆ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ, yehˬ k'a, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˇ hkeˍ caꞈ yawˬ k'oˆ leh le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ a law le yawˇ hui. Bon bon k'oˆ leh, a naˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daˍviˆ Caˍ mvuhˇ k'oˆ leh, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma faˍ iꞈ mehˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ g'aw cawˇ leh k'o, hk'aˬ ve baˆ hpehˇ laˇ le, caˬ hkui caˬ heh k'oˆ leh haˆ haˆ na-e piˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti chehˇ ve kaꞈ liꞈ bvuhꞈ law laˇ chehˇ ve, teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, na chehˇ ve ceˇ le. Aˬ kehꞈ, OK le, โทรศัพท์ teˇ hk'e haꞈ piˇ shaˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ. Awˬ teˇ hk'aˇ ve leh naˍ, a kaoˬ mehˍ le, maˇ kaoˬ mehˍ le. K'awꞈ kaꞈ ve leh naˍ, k'awꞈ ca hk'aoꞈ ve, k'awꞈ ca hk'aoꞈ ve laˇ-oˬ. Eˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ leh naˍ. A ciˉ a k'o, awˬ ma te chehˇ le. Haiˬ. Chi teˇ hkui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve law le. Laˇ huˍ ca hk'aoꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e a sheh g'aw ve law le. Awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ mawˬ mehˍ le. Haˆ haˆ na-e piˇ ceˇ mehˍ, aiˬ suˆ le. Sehˉ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A peu faˍ ฝนตกทุกวัน ceˇ mehˍ le. Haˆ haˆ na-e piˇ ceˇ le. Na sha jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suꞈ kaꞈ raˇ daꞈ le, suꞈ kaꞈ raˇ daꞈ. นาที กิติวรตั้งสกุล k'oˆ leh ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui te loꞈ la gaˇ k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve maˇ k'oˆ, te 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 piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. A naˍ gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ jeh taˇ gaˬ la piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Vaˇ saˍ yaˇ uiˍ k'oˆ leh, ต้องรับนักท่องเที่ยวเชียงใหม่ได้แก่อำเภออะไรบ้าง ceˇ mehˍ le. Naˆ htawˇ tiˉ haꞈ yuˬ tuˬ ve chi awˇ a hpeu k'oˆ ve chi ngaˬ tawˇ g'a ve chi อำเภอเมือง อำเภอแม่ริม nyiˇ kaˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'awˇ naˬ kaꞈ maˇ tawˇ g'a-o le. Shawˉ ehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui hpo te ve le สำรวจ ve k'oˆ chehˇ naˉ, hpo te k'oˆ ve chi awˬ hk'e เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo มหาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo te nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ 60% chi awˬ hk'e taˇ hpaw sheˍ k'oˆ a ve law le. A ma te le k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ juˆ peuˬ sheˍ leh le. Hk'e k'o chaw naˬ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi taˆ la maˇ ve pa taw, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve law le. Hpo ve yaꞈ hk'aˇ, ผู้ว่า k'awꞈ k'oˆ a ve teˇ nyi k'o lehˬ hpaw tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ naˆ tsuhˇ haˆ juˆ e sheˍ le. Nawˬ hui jawˬ shu naˆ tsuhˇ juˆ la k'o haˆ k'ai loˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te loꞈ la paˍ cawˬ sheˍ leh naˍ le, maˇ cawˬ law k'o leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ te a tiˉ chehˇ a pa taw leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ k'awꞈ gu a la, tcuhˉ tcuhˉ kaꞈ k'awꞈ tcuhˍ laˇ lo le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ. สวัสดีครับ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ.